peatajate tervitavad teid Salme staadionil, kus kohe on algamas Premium liiga kohtumine FC Kuressaare ja Tartu Tammeka meeskondade vahel. Yeah.
seisuga 0-0. Täname kõiki pealtvaatajaid, täname meeskondi, oli võitluslik mäng, oli aktiivne kaasielamine ja ootame teid ikka ja jälle siia Salme staadionile jalgpallile kaasielama. Olgu siis murule päris väikesed jalgpallipoisid, naised, tüdrukud või FC Kuressaare esindusmeeskond. Enne surma rää.